Inche natati Kengere, eparty leader ya Kenya Social Congress. Buna momanyete, rero rituko ria kabere, alternative government ere ere seito Gusii, rero togochaka korwa Camel Park, toete Kemera, togende Nyamira, totirimboke togende Marani, Suneka, tokorere Nyamarambe. Igo ntagete koiraneria abagusii baito ng'a mbuya mono, igoro twakora omo omoyega omuya, tatiga amagoso nabete make ayio totagete go condemn buna ekiama. Abanto bachete igoro batagete gosaria omogutano o Fred Matiang'i na abasani baito gocha gusii, bache gotoa esiko enene aria namagoso amanene. Inki omonto aragorere abana baito emioro, abaende amaru banywe, agende epolytechnic yaito, enational polytechnic, agorere abana baito enyasore, baanse koruta abarai amagena. Abana baito genda mosome, ninwe toche gotiira ense eye mambia. Monto tabang'aina bogoria amagena koruta abarai, na inwe moche mobe abarai mambia, mogwancha morutwe amagena. Morarute amagena oite iso, oite nyoko, oite cousin yao, momura omino, eki nki gwakonya? So ase abagusii naintwe buna aba bana chama ba Kenya Social Congress, atotagete go condemn amang'ana aria abete igoro ase chinguru chinene. Onye totageti goto join buna alternative government ya mambia, aye genda ekiao, intwe totige tokore ebiaito. Abanto bonsi mbaroche egento kiabete bosongo. Korwa buna twachagete kobekera omwana oito egutwa. Yokoba omonogiri oito, buna twachete keroka yaito, togacha keumbu, togakorera bosongo. Oyo otaroche, oyio nere otari korora. Intwe buna ekiama, atote gokondemwa amang'ana aria abete, onye aye kwarenge ororo, tiga Nyasae akwabere. Abanto baito rero buna togochaka, abanto baito ba Kemera, moche para ase obonge, mosalimie abasani baito, abanto baito ba Nyamira boigo, mpaka togochia gokorera Nyamarambe. Onye onde kare oo, orarengererie koreta obonyinyeri. Number one, twerende intwe abanyene, we must be our own security. Omonto oyio arusigwe kando atotige na omorembe oito. Nyasaye agotoikia omwaka ogocha intwe one term. Abanto tokobabusa intwe one term, ntobwati nchera ibere intwe one term, naende abanto baito tokwabusa okwabusa gwoka ntobwati machieso, mbuya mono. Abanto baminto nabakwane mbuya more. Oyogokwana Daktari Oirere Arasa, oyokorigia ekerogo kia West Mugirango ase ensemo y'obochumbe, na inche nkoiraneria ng'a mbuya mono abanto baminto ande onsi ase mwabeta ase okwe ogosoka igoro ase obonge kwarigania omorai oito Doctor Fred Matiang'i ase ogocha Gusii na abasani baye ba United Opposition, eke negento ekiya mworogete. Egento gia kabere ngoteba ng'a baria. Motagete koreta obonyeru ase omoroberio oyo, tware gosaba ng'a onye totageti gwancherana ng'a ebinto biaonchoreirie, otagwancha obere ka otige amang'ana amange. Igo togotebia abasae ase mwabeta, oborai nobwaino bore mambia. Tiga gotumeka gokora ebinto bitabwenereti, gochaka koegwa siringi mia mbiri koruta amagena ase abarai, ekiagera rigena eri nabo orarute onyore nomwana omino ogoaka. Otware gosaba ng'a moche ase obonge rituko ria rero buna togotiira ensemo ya Nyamira, gochakera Kemera gosoa Nyamira, moche ase obonge kwarigania omwana oito, ekiagera obogima bwakong'ire. Inyegente ng'a onde bwensi ase are bono egento giatokong'eire, para ntobwati, bana obogima bwakong'eire chisukuru, besa twatebetigwe ng'a echigochi koba mokononi nchiyo, inchuo ase obonge erinde tworokie obomo. bw'omogusii, nere ekero akogenda aria ase goikaransa nabasacha bande, onyora nabwate chinguru, nere agoteba ng'a nainche korwa gusii nabwate abanto. Igo togosaba ng'a ase okobwaterana gwaito ngochenchi tore eserekari, totagete gos kwabusa obochafu bore nyomba, abarayia abachire abande bebisire goteba ng'a ngokama bachiete, bebire abanto babo. Twachorete abarai bagende parliament, bagende gotorepresent. Barete endagera, barete chipaara, barete amagendo, rinde abanto baito banyare koba bako bakogokera. Lakini bono abarai twachorete bachire baakire embuna ime, kende nkeri twakonyora, otochandegete chipaara nchiyo, sukuru nchiyo, chiiro nchiyo, bono rende ntware kwebanga 2027 kera omonto abwate ekura, tobaireka. Intwe otwateba buna echama ya Kenya Social Congress. Nkwabusa tore obochao bore nyomba, abarai bagosoa omwaka omwaka 2027 basoe enyomba kere endabu, bochao botaiyo, erinde toikaranse torete amagenderero ase abanto baito. Negento ki'obosooku sana ekiagera togoteba ng'a obomo bw'omogusii kera omonto abenerete gotoka. Ekero okonyora omorai tobegete getii ataiyo gekworokia ng'a tari tayari gokorera abanainchi emeremo. Ndio eserekari ere getii nero, lakini kende nkeria yatokoreire. Bono ekero tokorugete ogoonchoreria ase oborai bwaito bwa Gusii, naende togoteba ng'a tobe amo buna abas aba abagusii, tiga tobwaterane, totige kona kwebisa na kona koruta amagena, ase eng'encho tobwate.